Ишыхьҭазгьы, амшын аԥшаҳәахьы уназыԥхьаша иреиуан аҳәынҭқарратә камератә оркестр «Абжьыцқьа». Араҟа ауаа рацәан, ирацәан убас ахәыҷқәагьы. Аҵаа Бабадуи Асҭыԥҳаи ирзыԥшызар акәхарын. Абар урҭгьы. Нарҭаа цәылимааит. Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Адгәыр Ҳараз инапаҿы иҭан ақалақь ацаԥха. Ҳазҭалаз ашықәс ҿыц ҳалхӡып ҳажәҩахыр еибыҭаны, шәызегьы шәзеиӷьасшьоит абзиабара, аԥхара, аизҳара, абарақьаҭра. Бзиа шәызбоит шәызегьы, Аԥсны ԥхьаҟа! Ахәыҷқәа хызхыз ракәхеит Аҵаа Бабадуи Асҭыԥҳаи, ашықәс ҿыц азтәи ргәалаҟазаара аиқәырхаразы урҭ рааигәа иҟан. Сапо Бианҭара, еԥсоуп аҵра кахьысы, асасыра ԥсара зхара, асиар са сыԥсы, данбзиара. Ҳаргьы ҳхы ԥаҳшәеит, аныҳәатә концерт иацыз агәалаҟазаара, алахҿыхра ҳахәаԥшыҩцәа рҟынӡа анагаразы, ишиаша ицо аимадарала арепортаж ҟаҵан амш еиқәшара анцоз аамҭазы. Улаԥш зыдхало, узыршанхо акакәны иҟан амцатә шоу. Шәачантәи Аԥсныҟа ааԥхьара змаз артистцәа иаҳдырбеит амцакәашара. Адгәыр Гәынба, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.